Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour à tous, bienvenue dans cette vidéo. Marhaba bikoum, cette vidéo par rapport à les gens qui cherchent des villas Marrakech. Inch'Allah, vous êtes au bon endroit. Restez connectés, restez branchés, Inch'Allah, à la chaîne. Parce qu'Inch'Allah, غادي présenter لكم هذه الفيلا هذه. C'est une villa d'exception, 4 suites parentales avec piscine. Bon, Inch'Allah, vous aurez plus d'informations prochainement. Yalla, assalamu alaikum wa awashil mubarika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.